איי וואס איז מיר עס נוגע, איך בין א צובראכענער איד, איך האב פיר קינדער אדער איינס דארף נישט שידוכים, ניין, ווייל ס'איז א חיזוק אויף משה אמת ותורתו אמת, ר' אביגדור האב אסאך מאל ליב צו קוקן ר' אביגדור זאכן, ווייל דער ליטוואק האט א מעלה, בפרט ר' אביגדור כאטשיג ר' אביגדור האט געקענט קבלה, געווען גאר א טיפער מענטש, אבער ער גערעדט צו פשוטע פשוטע עם אידן אויף אויף די פלעטבוש, אויף די עלטערע יארן מיין איך האט ער שוין געהאט מער די ספרדישע אדער סירישע אידן פון פלעטבוש, האט זיך אראפגעלאזט אין זייער level, פשוט פשט, פשוט פשט, פשוט אן קיין פשעטלעך אן קיין טיפע בחינות. געבט אים איינער א פיזיען question and answers, מען קען פרעגן, וואס פרעגט מען, פרעגט וואס האט ער פאריגע וואך אין חיי שרה, האב איך געזען אין גליון, איינער פרעגט רבי אביגדור, וואס איז די תורה אזוי מאריך אזא לאנגע מעשה מיט מיט אברהם אבינו האט אפגעקויפט פון מערת המכפלה, תורה מאכט א לאנגס און א ברייטס, זאגט רבי אביגדור די זעלבע קשיא איז שווער ביי יעקב אבינו אויך, קבר רחל דא קבר רחל. זאגט רבי אביגדור א פשוט'ע תירוץ, זאגט ער האט אסאך, עס האט אסאך סיבות, א פשוט'ע סיבה, ס'איז עדות אויף אונזער היסטאריע, ס'איז עדות אויף אונזער history, תורה פארציילט אברהם אבינו האט עס געקויפט, און ס'שטייט שוין די אלע יארן, מ'ווייסט ווי ס'איז, ס'איז געווען, זאגט ער, ברענגט ער פון היסטאריקער, בימים פון טאלעדא פון שפאניע געפארן האט דערמאנט ס'האט געזען, אין אלע דורות אין שאול המלך ווערט דערמאנט, און שמואל הנביא, מ'איז געגאנגען זאלבן שמואל, מ'האט געטראפן מענטשן, ווי כ'האב פארלוירן די אייזלעך, האט האט האט. אנגעפרעגט דעם נביא, דער נביא האט געזאגט גיי ביי קבי קבר רחל, עס טרעפט ביי קבר רחל, באצילט זיך דארט אין תנך, ווער ס'קען ווער ס'האט געלערנט אין תנך, איז זעט מען קלאר אז ס'איז א חלק פון די history, מען קומט צוריק קיין ארץ ישראל און זעהן מיר ווייטער קבר רחל, און זעהן מיר ווייטער עס איז אלע דורות איז עס געווען באשטעטיגט ביי אלע ביי יעדן איינעם, און ס'איז מחזק די אמונה, יא, history פון אונזער אמונה, history, די אמת'ע history פון אונזער אמונה פון יענע די תורה. דער רמב"ן זאגט פשוט, די תורה וויל טאקע ווייזן מ'זאל גלייבן אין תחיית המתים, מ'מאכט א קבר, נישט די כופרים פארברענען דאך די גופים, וואס א חילוק, ער לעבט שוין נישט, ניין, דער רמב"ן זאגט פשוט, זיי גלייבן אין מאמין צו תחיית המתים, די תורה פארציילט ווי יעקב האט באגראבן רחל און געלייגט א מצבה, ווייל אידן גלייבן אז א קבר איז א איז א הייליגע זאך וואס מ'קען פועל'ן ישועות, מ'הערט היינט אזעלכע ניסים בקברי צדיקים, אזעלכע ניסים, אזעלכע. וואס פארשטייט א מענטש? וואס קען א מענטש האבן טענות און קשיות? מען דארף נאר גלייבן און נישט לעבן אלעס חשבונות. ווען א מענטש ווייסט אלעס האט חשבונות, קען ער אלעס דורכשוויצן, קען ער אלעס, די גאנצע צער און עגמת נפש איז נאר, דאס זאגט אז די קלימאן און סיבות צו זיכער די טראבעל, דער טאהשער רבי געלערנט משה רוטמאן, ס'איז נישט דאס, ס'איז די גרעסטע healing, ס'איז א רפואת הנפש, א מענטש ווייסט אלעס איז באשערט. אבער אהער אדער אהין, אברהם האט אמאל געזאגט, א מענטש פארט קיין China, כ'ווייס נישט ווען ער זאגט עס נאך פון איינעם. ס'איז א שווערע נסיעה, מ'פארט אכצן שעה, ס'איז א ביזנעס לייט פארן אכצן שעה, מ'פארט אכצן שעה אויף א פליגער, ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, און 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 דארט זיין אליינס צווישן גוים, און אהער און אהין, מיט קושיות מיט אלעם, ער ווייסט איין זאך, איך צאל איך צאל אין China א דאלער, פארקויף איך אין אמעריקע פאר צען דאלער. כ'בין נישט, איך מאך נישט איינמאל ריווח, נישט דאפלט, נישט טריפלט, נישט פיר מאל, צען מאל דאפלט וואס איך צאל, אין China האט מען דאך עבדים, ממש איז דארט ממש slaves קנעכט, וואס איך צאל, איך צאל פאר א אייטעם א דאלער, איך מאך פארקויף אין אמעריקע פאר צען דאלער, וואס איך קויף אין אמעריקע, איך צאל אין אמעריקע, איך צאל אין China טויזנט דאלער, איך פארקויף אין אמעריקע פאר הונדערט טויזנט דאלער, איך צאל אין China הונדערט טויזנט דאלער, פארקויפן אין אמעריקע פאר א מיליאן דאלער. ער טראכט איין זאך, ווען איינס ווערט צען, קען ער דורך גיין, קען ער זיצן אויפן פליגער צען שעה. אז א מענטש ווייסט די די future, ס'לוינט זיך, it pays, יעדער ווייסט, יעדער מענטש, ס'לוינט זיך, ס'לוינט זיך, ס'לוינט זיך, אזוי האט אמאל געזאגט א ווערטל, אמאל האט זיך געטראפן א א בדחן האט אמאל געזאגט, אז עס דארף נאר האלטן אינדערהיים א איד אויפן פליגער, פארן אויפן באן, יעדן טאג זיך טרעפן אויף די באן, אזוי ווי מ'זיצט היינט צוזאמען אויף די פליגערס. פלעגן אמאל זיצן צוזאמען שעה'ן אויף די באן, א איד איז געפארן פון גאליציע אויף אונגערן, דער איז געפארן פון איין שטאט צום צווייטן. געווען עפעס א איד אויף די באן האט געקרעכצט אויף די באן, געקרעכצט געקרעכצט, וואס קרעכצט אזוי? די שיך דריקט מיר, די שיך דריקט מיר. דריקט מיר צו, וואס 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 גייסטו אזעלכע קליינע שיך? זאגט ער, איך האב איך בין ארעמאן, איך גיי א גאנצן טאג נאך געלט. כ'האב נישט קיין שיך, כ'האב נישט, כ'האב נישט קיין, וואס פאר הנאה האב איך אין מיין לעבן? איך קום אהיים איך האב א טיר אויף די שיך, אה, אטעם אויס, די שיך קוועטשט שוין נישט. די הנאה וואס איך האב, איך בלייב מיט די קליינע שיך, איך קויף מיר נישט קיין נייע שיך.